Үтүө күнүнэн убаастабыллаах нэһилиэгим олохтоохторо, эһигини бука барыгытын бүгүҥҥү Өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы күнүнэн тус бэйэм ааппыттан уонна Салбаҥ нэһилиэгин муниципальнай тэриллии дьаһалтатын аатыттан иһилик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Сэрии уоттаах толоонугар сырдык тыыннарын олук уурбут, кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэрбит сырдык ааттарыгар үйэтитэр биһиги ытык иэспит буолар. Тыл бэтэрээнэ Мария Александровна, сэрии сылын оҕолоро Зоя Михайловна, Вероника Дмитриевна, Вера Николаевна, Клара Гаврильевна уонна Татьяна Афанасьевна Баҕарахпыт эһиэхэ өр буолуутун уһун дьоллоох олоҕо. Өссө төгүл өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы күнүнэн! Махтал эйиэхэ, бэтэрээн эһэбэр! Мин эн тускар парааттаан хаамабын. Сүгүрүйэбин тапталлаах эбэбэр, сэрии ыар сылын ааспыттар. Эбит барахсан эдэркээн сылдьаҥҥын, эйэлээх олохпут иннигэр өстөөҕү кыайбыккар. Эбэккээм, эн тыылга хорсуннук үлэлээн, эрэйдээх кыһалҕа олоҕу ааспыккар. Сибэкки дьөрбөтүн эһиэхэ уунабын, сөҕөбүн, хайдахтаах буурҕаны ааспыккыт. Бу дьоллоох олохпут туһугар охсуһан, бүгүҥҥү сырдыгы, кэрэни умнуккут.